Kita ulang lagi ya. Tadi aku videonya udah dihapus. Sekarang kita ulangin lagi ya. Nah, kalian ini per jam kalian nonton aku jam berapa? Tulis di kolom komentar ya. Nah, aku nih di kipas harudang. Ini. Nabi putus. Wah, Nabi kak si Allah. Patut teman-teman Dede mau ngomong sama Bapak. Canda ya guys. Belum mama, aku mau tidur doang. Namanya aku habis tidur. Wah, haita. Baba. Teman-teman, aku sakit kah? Kalian doain aku ya biar cepat sembuh. Nah, ini aku mau main nih. Aduh, sakit kejepit pantok. Nah, teman kita bilang bahasa Sunda ya, biar kita nggak ada apa aku. Halo, bayi. Yo. Atau SLC atau Teman-teman. Udah dulu ya teman-teman. Segini aja video sekarang. Dadah.